ADC amchaino twiwi Tipraland snamnani sanmungno twiwi swrangsalo haste gwnangwi rally tei lukuthum panda khwlaikha IPFT bodol. Swrangsalo ADC ni Sadar Havan nok Khumulwngni simi chengsa rijakha a kotor rally. Rally o manjakha IPFT ni achukphang Prem Kumar Reang, General Secretary Swapan Kumar Debbarma, Montri Shukla Charan Noatia no khobwi bodolni kubuni netarokbo phai manjak phaibaikha. A salni rally Khumulwngni kwbangma lamao beraimani yagulo Dukmali hatio thangwi kaisa koklam panda khwlaijakha. A salni koklam pandao kok sakha Prem Kumar Reang tei Montri Shukla Charan Noatia. Aro o Prem Kumar Reang sakha, bodolni kaisano sanmung, abo wngkha ADC amchaino twiwi Tipraland snamnani. আমাদের ধারাবাহিক প্রত্যেক বছর আমরা এইভাবেই তো ডিসেম্বর মাসে আমাদের প্রোগ্রাম আছে। গত বছর হয়েছে আমাদের খুমুলুং 13 তারিখ ডিসেম্বর, এর আগের বছর হয়েছে আপনার আমবাসা, এবার 2024-এ হয়েছে এই খুমুলুং। এটা আমাদের একটাই দাবি, আইপিএফটি তো আপনারা সবাই জানেন, আজকে নতুন বিষয় না, আমাদের দাবি একটা সাংবিধানিক দাবি, যে এডিসি এলাকাকে নিয়ে একটা দাবি। তার সঙ্গে আজকে আমাদের মূলত আরো দাবি থাকবে যে বিগত 2018 সালে আমাদের বিজেপি এনডিএ সরকার আসার পরে আমাদের রাজ্যে যে জনজাতি উন্নয়নের সাথে বা এডিসিকে আপগ্রেডেশন করার যে সিদ্ধান্ত বিধানসভায় নেওয়া হয়েছে, সেটা এখনো বাস্তবায়ন হয়নি। সেটাও আমাদের আজকে এই মানে সমাবেশের মূল উদ্দেশ্য। Khursathai kwlaibo 2009 bisio Tipraland ni sanmungno tisamani IPFT bodol. A sanmungno twiwino bisi brumno Home Minister tei PM ni thanio deputation rio bodolrok. Bureau Report, Kokkhorang.